ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ช่วงเจาะลึกกับสินค้าที่น่าสนใจจากแบรนด์ Chord Electronics ค่ะและสุดพิเศษวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะจากพี่ยะจากร้าน Save Audio ขอเชิญพี่ยะค่ะสวัสดีครับเข้าสู่ช่วงเจาะลึกนะครับของคอร์ดนะครับซึ่งวันนี้บอกได้เลยว่าช่วงที่ผ่านมาโอ้โหเราได้รู้ประวัติของคอร์ดเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าถือว่าเป็นแอมคอร์ดนี่มีตำนานที่ยาวนานมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเลยนะครับว่าตัวคอร์ดนั้นน่ะมีรุ่นอะไรบ้างนะครับเชิญเลยครับ Hello Mr. John Frank Hello there โอเควันนี้ต้องบอกได้เลยว่าเรามาดู Product ของตัวคอร์ดเนี่ยก็อยากจะรู้ว่า Product คอร์ดนั้นน่ะมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวคุณพีช่วยแนะนำแล้วก็ให้ทางคุณจรอธิบายนิดหนึ่งว่ามีอะไรบ้างครับได้ครับก็เริ่มจากสินค้าคอร์ดนะครับเราเนี่ยจะมีกันหลากหลายรุ่นเลยตั้งแต่ Power Amp ตัวท็อปนั่นคือคอร์ด Ultima MonoBlock Flagship นั่นเองแล้วก็จะมีหลากหลายรุ่นลงมาไม่ว่าจะเป็น Ultima 2 Ultima 3นะครับ Ultima 5 Ultima 6หรือจะเป็น Ultima Pre 2ที่เป็น Pre Amplifier แล้วก็ Ultima Pre 3รุ่นใหม่และตอนนี้นะครับเราอยู่กับ Product ตัวใหม่ล่าสุดนั่นคือ Chord Ultima Integrate Amp นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ High End Best Buy มากๆของสุดยอด Integrate Amp ระดับ Super High End เลยนะครับผมงั้นก่อนที่เราจะเข้าถึงตัว Integrate ตัวใหม่ขอย้อนไปที่ตัว Flagship นิดนึงฮะให้ทางคุณจรช่วยแนะนำว่าวิธีการผลิตนั้นเป็นอย่างไรครับได้ครับ John Can you give the explanation about the Chord Flagship MonoBlock? Yeah, I'm very happy to. Okay, when I designed the MonoBlock, I really wanted to make the ultimate product. Ultimate. Yeah, ultimate. So first of all, we thought, what should we have as a name? But we put that to one side, and I decided that at the time we decided to design a new power supply. We had a power supply which was capable of delivering continuous about 2 kilowatts, 2 kilowatts of power. And I decided that we needed a unit that could deliver more energy for really high power units. So I wanted a 4 kilowatt power supply. So I worked with another company, and they took my design, and then they scaled it up. But essentially, it is a Chord in-house design of power supply. We had this manufactured for us by a local company, so that we don't have to do absolutely everything, but they do a beautiful job. But I decided that we would have more than one of these power supplies, that we would actually have 3 of these power supplies in our Ultima amplifier. And the other thing that maybe is not known is that we have all of our MOSFETs. The MOSFETs are the power driving stage at the very back of the amplifier. Now, we use some MOSFETs that are actually two power devices put into one package. Because of my aerospace contacts, I knew of a company that would be prepared to do this in the UK. And at first they said, oh, we can't do it because we can't get the power out. And but then I suggested to the engineer, a guy called Dalip, I suggested that, well, maybe if we put a big thick copper piece underneath the 2 die, then it would transfer the heat and equalize. And he tried it, and he phoned me up and he said, yeah, it worked. And so he supplied samples, and we tried them, and they worked, and we've been using them ever since. So a long time, but nevertheless, even though we've been using these devices a long time, we know that they're very good. I mean, we've had them in studios running continuously for donkey's years, many years. Never a failure. So really very reliable. So we're using, I think in the Ultima, we're using 64 power devices. So it's quite a beast in terms of energy. You're never going to run out of power with this amplifier, and it will drive anything. There was a research paper that was published in the 1980s by a professor about
amplification design, and I wanted to enhance our products. I decided to do it for this product first, the Etude, and I wanted to try out the technology, and I found that it worked very well. And basically, the research paper is all mathematics, but I was able to transpose the design from a guy called Bob Cordell. He's an American guy, and he was a young engineer. This is back in the 80s, and he designed an amplifier, just only a relatively small power, but it had this professor's research ideas built into it, and it worked. So I tried the design, and I decided that I could pull a lot more power by changing the design in little areas, so I did. And I came up with the Etude amplifier. Etude really is it would be like a class-leading, no, I don't mean class-leading. What I mean, it was like a vanguard product. It was a product that was the first, and if it worked, then we can bring out other products using this Utima technology. So basically what Utima technology does, it is two specific circuits that sit in the amplifier in the amplifier circuit, and all it does, it monitors what the FETs are doing and then provides a signal which is the difference between the output of the FET and what the input should be telling it. So it's rather like how would I describe it? It's like an autopilot, or it's like an extra hand on a steering wheel. When someone is learning to drive, it's like someone on the steering wheel that is just controlling everything and keeping everything in balance. And that is one of the reasons why we're going back into all of our studios and saying, would you like to try our latest amplifiers? And when they try them, they say, wow, yeah, it's worth the upgrade. So that is what Utima does. And after Etude, I did it immediately on the biggest amplifier to see if it would work, and it did. And then from that, it trickled down into the next mono, which is the same height as this, but once again, it still has the 3 power supplies, but fewer output FETs. As we go down the range, we use this, and it's worked beautifully. สำหรับแอม Utima MonoBlock Flagship เนี่ยที่เป็นรุ่นเรือธงนะพี่อะครับแอมตัวนี้ได้ถูกตั้งชื่อก่อนเลยว่า Utima นั่นมาจากคำว่า ultimate หรือคือจุดสิ้นสุดก็คือเป็นที่สุดนั่นเองนะพี่อะครับนี่คือชื่อที่มานะแต่ว่าที่เหนือกว่านั้นเนี่ยคือเทคโนโลยีแน่นอนนั่นคือ Utima Tech นะครับที่เป็นเทคโนโลยีเอกสิทธิ์ที่เขาคิดค้นเองแล้วก็ถูกถ่ายทอดเนี่ยลงมาให้กับแอมคอร์ดทุกรุ่นเพราะฉะนั้นท่านที่ต้องการเล่นแอมคอร์ดนะครับถ้าจะลงทุนในงบประมาณที่ท่านเหมาะสมเนี่ยสักเครื่องหนึ่งท่านก็ได้คุณภาพเสียงเนี่ยที่ราวกับรุ่นท็อปเลยต่างกันที่พละกำลังขับแล้วก็ภาควงจรสักส่วนนะครับโดยที่ภาควงจรเนี่ย power supply เนี่ยคุณจอห์นแฟรงค์เนี่ยเขาเน้นมากเลยครับพี่ยาของตัว Utima ที่เป็นเรือธงอ่ะเขาแบ่งออกเป็น3แพลตฟอร์มเลยแยกเลยการทำงานแบบอิสระนะและใช้เป็นระบบคาปาซิเตอร์นะครับที่มีความเร็วความแรงเป็น power supply เนี่ยที่เฉพาะไม่ได้ใช้พวกเทอร์รอยด์นะซึ่งมันจะรบกวนเสียงหรือว่าส่งมีความสกปรกเขาเรียกว่าเป็นความเพี้ยนด้วยอย่างที่เขาแจ้งนะเขาเรียกว่ามัดดี้หรือมีความมีน้อยพวกสัญญาณรบกวนสิ่งแปลกปลอมต่างๆเนี่ยเข้ามารบกวนวงจรนะครับดังนั้น Utima เนี่ยเรือธงเนี่ยกำลังขับเนี่ยมหาศาลมากเขาเรียกว่าเป็น The Beast เลยแล้วก็ใช้ MOSFET เนี่ย64นะฮะซึ่งเรื่องกำลังขับนะครับขับลำโพงได้ทุกตัวบนโลกนะและได้คุณภาพเสียงเนี่ยที่ราวกับความเป็นจริงนะครับมีความมิวสิคัลสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นลำโพงเนี่ยจะเล่นยากขับยากลำโพงตัวใหญ่รุ่นแฟลกชิพอะไรก็ตามเนี่ยคอร์ด Utima เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยในตลาดนั่นเองครับ
ก็เชื่อว่าเท่าที่เราทดลองฟังมาก็คอร์ดนี่มีความเป็นธรรมชาติสูงมากแล้วยิ่งมาเป็นตัวแฟลกชิปเนี่ยก็เชื่อว่ามันสามารถขับลำโพงทุกชนิดบนโลกได้เลยใช่ครับนะครับแล้วแรงจูงใจที่ตัวคอร์ดตัวแฟลกชิปเนี่ยออกมาเนี่ยมันให้เกิดสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดตัวอินทิเกรตตัวใหม่ออกมาใช่ไหมครับคุณพีครับใช่ครับซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้คุณจอห์นแฟรงค์เนี่ยเขาเล่าหน่อยว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันถูกถ่ายทอดมายังไงแล้วความวิเศษของตัวคอร์ด Utima Integrate ตัวนี้มันเป็นยังไงทำไมมันถึงเป็นของมันต้องมีสำหรับคนที่ต้องการ Integrate Amp ที่ดีที่สุดตัวหนึ่ง So John could you please kindly give us the information of how Chord Utima Flagship technology is trickled down to the Chord Utima Integrate Yes I can really with the topology, with the circuit design, you can shrink it down in terms of, well, physically, you have to make it a little smaller, but also you have to use the same type of transistor design, but we use a plastic type, and it gives us a little more space, because obviously this is a much smaller compact unit. And what I decided to do was I'm using 4 separate power supplies to develop the voltages that I need, and this has enabled me to package an amplifier with the same sort of sound, but also have some pre-amplifier circuitry in there as well, and volume and balance. So it's a packaging design. It's a packaging process. With no DAC inside. No, there's no DAC in there because we have lots of DACs to buy. So really, I was talking about the fact that we're using 4 power supplies in this design, and the whole thing is really it's quite a very dense unit inside. There's a lot of electronics, but I really wanted to make a high quality amplifier in this package size because along with the amplifier circuitry and all the power supply, I've also packaged quite a comprehensive pre-amplifier in there as well. So, but it is a complete pre, but there are only analog inputs. There are no digital inputs into this unit because we have our own separate DACs, of course. And how about in terms of the power? The power. Okay. With all of our amplifiers, whatever we specify, it will do. But actually, because we have a lot of instantaneous high power current available in our amplifiers always sound a lot bigger than the specification on the actual number of watts. It's surprising, but if a loudspeaker is getting the right current at the right time and the right voltage at the right time, it sounds big, and the integrated is a big sounding amplifier, and it's able to drive anything at all and works exceedingly well. สำหรับ Integrate นี้นะครับคุณยะครับต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่หมดครับโดยเฉพาะวงจร power supply เนี่ยถูกถ่ายทอดเนี่ยเป็นเกรดเดียวกับตัว Utima Flagship เลยแต่ว่าความพิเศษของตัวนี้เนี่ยเนื่องจากสัดส่วนและก็พื้นที่ของตัวถังนะที่เล็กลงนะฮะระบบ power supply เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น4ช่วงนะครับซึ่งสามารถคุมเนี่ยภาคกำลังสำรองได้ดียิ่งขึ้นด้วยแล้วก็เป็น power supply ตัวใหม่นะครับเฉพาะของคอร์ดนะครับส่วนในเรื่องของเทคโนโลยีและพลังเนี่ยแน่นอนครับเหลือล้นมากนะครับเป็นสไตล์ของคอร์ดที่ถ้าเราดูสเปคเนี่ยอาจจะดูตัวเลขที่ไม่สูงนะครับแต่ความเป็นจริงเนี่ยพละกำลังเนี่ยมหาศาลมากๆนะครับสามารถขับลำโพงใหญ่ๆหรือว่าขับยากๆสเปคสูงๆได้เลยโดยที่พละกำลังสำรองนะครับของเขาเนี่ยมหาศาลจริงๆคุณภาพเสียงก็คือความเป็นมิวสิคอลนะครับตามที่รุ่นแฟลกชิพเนี่ยต้องการที่จะถ่ายทอดนั่นเองนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นอินทิเกรตล้วนนะครับไม่มีภาคดิจิตอลไม่มีภาคแตกนั่นเองถือว่าเป็นจุดสูงสุดของอินทิเกรตตัวท็อปตัวหนึ่งเลยฮะอันนี้กำลังวัตต์เท่าไหร่นะครับกำลังวัตต์ในสเปคนะครับระบุอยู่ที่125วัตต์ที่8โอห์มครับและที่4โอห์มและที่2โอห์มเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณเป็นเท่าตัวนั่นเองครับผม
ก็ถือว่าเป็นอินดิเกตที่ ครับ ต้องบอกได้เลยว่า ครับ มันถอดแบบมาจากรุ่นแฟลกชิพเลย ใช่ครับ นะครับซึ่งในงบที่ผม ครับ เชื่อว่าใครที่มีงบไม่ ครับ สูงมากนะแต่อยากได้เสียงคุณภาพ ครับ ในรุ่นท็อปของตัวคอร์ดเนี่ย ครับผม แนะนำตัวนี้ได้เลยนะครับ อยู่ในเลนส์ในช่วง 500,000 นะครับ ครับ รับประกันเลยครับว่าอินทิเกรตตัวนี้จะทำให้ท่านประทับใจและน่าอัศจรรย์อย่างยิ่งเลย ครับ นะครับ So John Mr. Ya would like to ask about the durable of the product and also how many years that you offer for the warranties. Okay, normally we offer 5 years for our full range and Ultima products and the choral range. We have limited guarantee with the smaller products to fall in line with what everyone else does. So but having said that, all of our products will definitely be looked at very promptly, and we can turn products around and just basically provide good service because we believe in our customers. I mean, our customers are often guys that they know what they like and they want things done now. So we always try to do that. So we offer a good warranty service. And we guarantee, and the thing is, we will be around. I mean, we're not like there are some maybe Chinese companies that are bringing products out that actually you can't guarantee that they're going to be there next year because for instance, if they're bringing out a streamer product and it has various players built in. Now, often they do that and they're not qualified as players. They're doing that illegally. And when the government or someone takes legal action against them, the company just disappears and then will pop up again. So we're not like that. We're a traditional company from England. We're here today and tomorrow and the next 30, 40, 50, 60 years, hopefully. I may not be there. สำหรับผลิตภัณฑ์ของคอร์ดนะครับ ครับ ถ้าเป็นจำพวกแอมเนี่ยรับประกันสูงสุดเนี่ย5 ปีเต็มเลยนะครับแต่ว่าเรื่องเซอร์วิสเนี่ยทางคุณจอห์นแฟรงค์เนี่ยโอ้โหเขาเน้นบริการอยู่แล้ว ครับ ทั้งบริษัทคอร์ดเนี่ยเซอร์วิสมายดีมาก ครับ นะครับสมมติสินค้าท่านหมดประกันเนี่ยแต่ว่ามีปัญหานะครับเราก็มีเซอร์วิสได้อย่างง่ายดายเลย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสินค้าคอร์ดเนี่ยคงทนแล้วก็แข็งแรงมากการทำงานเนี่ยประสิทธิภาพนี่สูงจริงๆเราแทบไม่เจอปัญหาเลยด้วยซ้ำไปนะครับสามารถใช้งานเนี่ยเป็น long term ได้เลย10 ปี 20 ปีขึ้นเป็นต้นไปเนี่ยสบายมากสินค้าทุกชิ้นเนี่ย made in UK อย่างภาคภูมิใจบริษัทคอร์ดเนี่ยเป็น traditional นะครับซึ่งเขามั่นใจเนี่ยว่าเป็นบริษัทที่ยั่งยืนนะครับของคอร์ดเนี่ยจะไม่เหมือนบริษัทจีนนะครับที่เปลี่ยนรุ่นเร็วมากหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเดือนหรือว่าเป็นปีเนี่ยเปลี่ยนแปลงแล้วหายไปเลยนะครับอย่างนี้ถือว่าไม่สบายใจแต่ทางคอร์ดเนี่ยหนักแน่นมั่นคงและมั่นใจมากในการเซอร์วิสนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ผู้บริโภคเนี่ยสามารถมั่นใจได้เลยครับในการครอบครองสินค้าคอร์ดทุกรุ่นนะครับ แล้วก็จะพูดถึงไม่ได้เลยก็คือตัวคอร์ดที่เป็นแดก แดกนั่นเองครับ ใช่เราซึ่งในบ้านเราถือว่า โอ้โห ผู้ที่ใช้แดกเนี่ย ครับ แพร่หลายมาก เยอะมาก นะครับ เราได้ข่าวว่าทาง Audio Font นี่จำหน่ายเยอะมาก ครับผม เลยอยากจะรู้นิดนึงว่า ครับ เรื่องของเทคโนโลยีทางด้านแดกเนี่ย ครับ ของคอร์ดนั้นเป็นไงบ้างครับ ได้ครับยินดีครับ okay. John Chord DAC is very well known Yes. in the whole world Yes. yeah Yes. yeah would you give some I'll overall give some technologies? history. Yeah, I'll give some Okay. history and some of the technology. Yes. Now, a lot of our technology is linked to one guy, and he is he doesn't work full chord, but he is a consultant to chord, and that is a guy called Robert Watts. And the story is really quite interesting how we met. It was about probably 1994 or 95. We were both in Las Vegas. And we got chatting, and nice, amicable guy. And I realized that the products that he was showing were really very clever and beautifully made. And he was using gate arrays instead of chips. Normally, when a DAC is made,
or designed. Normally, it's a guy will go and use a DAC chip from AKM or Burr Brown or analog devices, and they would build their design around their chip and the application notes that are supplied by the chip. And yes, they work, but there are problems with them. But I'll go into why there are problems at a later stage. But carrying on with meeting Rob, we were both in Las Vegas. We met, we talked, and then about a year later, Rob called me and said, "Oh, he's wound up his company, but he's got a new design for a DAC, and he wondered if we would be interested." And he came down to Chord, and he showed me the DAC, and he showed me a board which was about so big, quite large, and it had 5 chips on the DAC. But I said, they're not DAC chips, and he said, no, they're uncommitted logic arrays. Now what this is that it's a type of chip that you can write a program to, and the electronics gets configured inside it to become something. So he showed me the DAC, and it looked fascinating and very high tech. And I said, so you don't use a DAC chip? And he said, no. What I do is he told me that in a DAC chip, you only have a tiny piece of silicon, maybe 3 or 4 millimeters square, and they put all of the circuitry onto that chip, and the analog part and the digital part, it all gets put onto the one substrate as such. And he says that causes problems. Anyway, so I thought, well, that's really very interesting. But Rob, can I ask a question? I can buy a DAC chip if I wanted to make a DAC. I could buy a DAC chip for maybe $10. And he said, yes, you could, and it will be a so-so DAC. And I said, how much do these chips cost that are on this board? And he said, oh, they cost about $60 each. And I said, well, there are 5 of them, Rob. And compared to just $10, you know, to $270 of DAC chips, it's a big difference when I've got to make everything else. And he said, well, I understand that there's a big difference, but will you have a listen? So I did listen. I took it upstairs, put it in our showroom, and we listened to it, and I was just blown away. The sound was stunning. You know, remember I'd heard digital electronics, but I'd never heard a Rob Watts DAC in this way. And I was just absolutely blown away. And I think there would have been a lot of managing directors of companies, if Rob had approached them, they would have looked at the price of the DAC chips and they would have said, nice idea, Rob, but bye. But I didn't want to do that because I knew, going back to my avionics days, sometimes you have to pay the price or you have to do the engineering to get to a fundamental better product. So that was my point. I decided to work with Rob there and then because I knew that he'd come up with a design. And I asked him about, why is your DAC better? And he said, well, it's a scale thing. If you look inside a DAC chip, because they are limited in space and size, they use something called digital taps. And I said, well, how many digital taps would there be inside a DAC chip? And he said, typically about 125. And how many do you have in yours? Now, this is going back in 1994. And at the time, he said, well, I have about 1,000. And there was a big difference between 120 and currently now we're using
we have the number of taps that we're using is either 1 million or 4 million or big numbers now. So the analogy that I like to use, why our DACs make a better job of analyzing and reproducing the music is, if you can imagine, if you had a map of and you would do it, and it would be a map of the country. People would guess where it was. But if I gave you 1 million pins or 4 million pins and said, now pin it out, and the coastline that you would have much more detail, how all the little islands pinned out exactly. So you get really what we're doing, essentially, it's not an exact analogy, but it's close enough. We have more pins in our digital map to map the music, to make it more accurate. And that is really where the technology. So really, I've worked with Rob for many years. He's not the easiest guy to work with because he's like a professor, and sometimes he's not a commercial guy, so he'll do things and then he'll change everything and push the project back 2 years. And that is frustrating, but nevertheless we live with it because it's Rob and we know we've got something special. So that really that's what we have. We have this technology that, I mean, there is another aspect of our DAC designs, and that is that we don't change them every 2 years. And that is simply because when we bring out a product, it is a long way above the competitors. The competitors are here. When we bring out a product, it is head and shoulders. So really, we're not playing catch up. We're leading the field, and it takes a long time for anyone to get anywhere near us, even if they do. But generally, they can't because they have a different, cheaper approach to designing. So yes, our DACs are a little expensive. We could make them a lot more expensive, but we believe in giving good value to our customers and the very best performance. And that is, it's part of the philosophy of the company. And I think that's why ultimately as a company, we're still around and we're doing well. And many of my competitors, they're no longer in existence. สำหรับเรื่องราวของแดกนะครับที่เราได้รับฟังคุณจอห์นแฟรงค์พูดเนี่ยถือว่าละเอียดมากเป็นการพบกันของผู้ออกแบบที่เป็นแดกแยกเลยนั่นคือล็อกวัตนั่นเองครับหรือหลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเพราะเขาโด่งดังมากตอนนี้ในทั่วโลกนะครับเป็นคนคิดค้นชิปเทคโนโลยีแดกเนี่ยที่เป็นของตัวเองหรือที่เราเรียกว่า Custom Chord Technologies นะครับโดยการใช้ FPGA นะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเฉพาะของเขานั่นคือ WTA หรือว่า Watt Transient Alignment คือการใช้ Digital Tab เข้ามาประยุกต์ใช้นะครับทำให้ชิปแดกของเขาเนี่ยเหนือกว่านะครับแดกสำเร็จรูปทั่วไปนี่คือเหตุผลที่เขาเนี่ยไม่ใช้ชิปสำเร็จรูปเลยไม่เป็น ESS หรือว่า AKM หรือว่าเบอร์บราวน์เนี่ยเขาไม่สนใจครับเขามีความคิดแล้วก็know how ในการออกแบบเทคโนโลยีแดกโดยเฉพาะและทุกวันนี้เนี่ยผลงานที่การันตีความสำเร็จก็คือสินค้าแดกคอร์ดทุกรุ่นนะครับยอดนิยมไปทั่วโลกมากทั้งในไทยเนี่ยทุกรุ่นเลยถือว่ายอดนิยมมากตั้งแต่คอร์ดโมโจ2นะครับฮิวโก้2นะครับคิวเทสที่อยู่ตรงหน้านี้ขายดีมากยอดนิยมมากนะครับแล้วเป็นรุ่นสูงอย่างคอร์ดฮิวโก้T2ซึ่งเทคโนโลยีของคอร์ดเนี่ยยังไม่จบเท่านี้ครับยังมีเทคโนโลยีของการ upscale หรือว่า digital filter อย่างเช่น M scaler ที่ทำให้ปริมาณแท็บเลนส์เนี่ยสูงขึ้นถึง1ล้านแท็บนะฮะและตอนนี้รุ่นใหม่ล่าสุดที่เป็นรุ่น Flagship ขึ้นมาอีกเนี่ยสูงสุดถึง4ล้านแท็บเลยและการออกมาของเทคโนโลยีแดกรุ่นใหม่ของคอร์ดเนี่ยถือว่าเป็น big step ที่เหนือล้ำกว่าทุกบริษัททุกครั้งที่ออกมาเนี่ยจะก้าวกระโดดไปเลยโอ้โหก็ถือว่าแดกของคอร์ดนี่ยอมรับว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยใช่ครับโอ้โหวันนี้ได้ข้อมูลอย่างเขาเรียกว่าเพียบเลยในการรู้ถึงตัวคอร์ดในแต่ละรุ่นนะครับครับผมเดี๋ยวเราไปลองทดลองฟังกันว่า
เสียงนั้นเป็นอย่างไร ใช่ครับลองฟังเพลงดูครับว่าเป็นยังไงครับครับโอเคครับ When somebody loves you, it's no good unless he loves you all that way. Happy to be near you when you need someone to cheer you all the way. Taller than the tallest tree is. That's how it's got to feel. And deeper than the deep blue sea is. That's how deep it goes if it's real. โอ้โหเป็นไงบ้างครับเราได้ฟังเสียงแล้วต้องบอกเลยว่าคุณภาพเสียงนี่ตาตึงจริงๆเสียงจริงนี่คือโอ้สมจริงใช่ครับมีความเป็นดนตรีสูงมากนะครับผมครับแล้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณมิสเตอร์จอห์นนะครับที่ได้ให้ข้อมูลกับเราในครั้งนี้นะครับโอเคครับ thank you very much Well, thank you, Ya. It's wonderful that we meet at last. Yeah. And I hope to become a well-known face in both your studio. Yeah. And just it's lovely. Yeah. And I think that we can do some very good business together. Yes. Thank you. We are always happy to have you in Thailand, John. Thank you. สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ